Mwiriwe neza, twagire tubahe mwiriwe n'akaze. Aha turi ni ku mutumba wa Kibogoye, tukaba duherereye neza na neza aho batazira kuri Munima. Twakiriye abaririmbyi batandukanye nk'uko mubibona, hariho abo turiko turabona ngaha. Duhereye ibubamfu, iburyo tuja ibubamfu, hariho Kempes, hariho uwo bita Odari, hariho uwo bita Camplense na VYZ zose zora Margaret ahegekeye n'umwana nasinziriye, hariho n'uwo twita Pajosi uvyo avuga n'ubu ariko biri. Reka duhere rero kwa VY. VY, mwiriwe neza. Mwiriwe neza, murakoze cyane kuba muduha izi ndamukanyo bivanye n'ukuntu ibintu byifashe, turabashimiye neza cyane. Sawa, murakoze. Igitaramo wakibonye gute? Nako we wacumvise gute? Erega uri kuri performing ntaco ubona, uracumva. Wacumvise gute bitarenze imisegonda nk'ibiri, itatu, itanu? Ego, ku bisanzwe igiteramo muri rusange, ngerageje gukoresha umwanya, igiteramo cyabaye neza kandi nibaze ko mu bo turi kumwe ata muntu yo kwido, igiteramo cyagenze neza cyane. Urakoze. Usibye ko atanyambuye ibura gahonzi, ariko muri rusange igiteramo cyagenze neza cyane kandi buri muntu wese yabyishimiye. Urakoze cyane. Iyo sura ikwegamiye, mana, ko asinziriye, ni yawe canke ni foto y'abandi? Ifoto nyine y'iwacu. Urakoze cyane. Ari iburyo bwawe ni Prince Kama. Prince Kama, mwiriwe neza. Yes, je ndashima Imana. Wowe wavuye muri Zuena TV? As One TV. As One TV, veuillez m'excuser alors. As One TV, mwiriwe neza. Turashima Imana. Mwakoze. Mbere mbere abantu bose bashigikira Association pour l'encadrement des jeunes talentueux, ishyirahamwe ryiyemeje gushyigikira urwaruka rufise ingabirano. Rero twari twaje hano muri Iwacu Concert, by'ukuri twahimbawe, abantu batwakiriye nubwo byagaragaye ko batari bamenyereye indirimbo z'iwacu, ariko baririmbye natwe twaririmbye kandi byagenze neza. Rero turi hano ngo dushigikire urwaruka rufise ingabirano. Rero byagenze neza, muri rusange byagenze neza kandi cyane. Sawa, murakoze cyane. Reka tuje kuri umwe mu ba organisateur b'iyi concert yabaye Iwacu Concert, Pajos, mwiriwe neza. Ego. Uraberewe? Neza. Uraberewe? Sanzwe. Ni bisanzwe? Eh, ni bisanzwe. Okay, nimba bisanzwe, kubera iki mworoganije iyi concert Iwacu? Igituma twagaje iyi concert Iwacu muhira, Iwacu Concert, ni ukuvuga yuko iwacu tuba tumaze kubarabuzwa kenshi dutegura ibiteramo bitandukanye, aho twagerageje gutegura ibiteramo bikaguma bitera swate bivanye n'abantu bajejwe intwaro. Rero no musi twagira ibibakwe ngaha ku kabare ko ku kirabo kwa Sheprida, arashaka kutwemerera ko turashaka gukorera igiteramo ngaha, ari nacyo gituma uno musi twariyumviye kugitunganya kugira ngo abakunzi bacu n'abafana bacu babone ko tuhari kandi turi ku kivi. Murakoze cyane, mwarakoze no kugitegura. Reka tuje ku batumire banyu. Okay, cyane cyane Odari. Odari. Offseta. Da Odari bisigurike? Hodari gisigura umuhizi. Urakoze cyane. Kubera iki uri ngaho ubu nyene? Bo, impamvu ndi ngaha anye, aha ni muhira, aho navukiye, aho nataye uruzogi, hari bene wacu babonye impano nkanje, banadutanguriye mu mwuga wo kuririmba, natwe tugira intambwe zikurikiye izabo, banteye akamo hama ndahaza kugira dufatanye umunezero. Utera amashimwe bande, kandi abahizi ni bande? Mbo muri make ubwanje nyine Hodari. Utera Mbo amateka ya mbere abe ku bagize iki cyumviro cyo kudukoraniza hamwe. Neza cyane. Na cyane cyane Miel du Soleil, VY, Pajos n'abandi n'abandi, niyo ndavuga abayirimo. Yego cyane, bandanye. Hama ndashima iki cyumviro bagize, kuko twese twari twarashwiragiye ariko dufise Imana tuva hamwe, ariko bavuze ati kubw'icyo turi nicyo dushaka guharanira, nicyo twagwaniye, reka twegeranye abavuka akarere dusangiye impano. Muri Iwacu Concert. Iwacu Concert. Murakoze cyane, Imana ibahezagire cyane. Amin. Wotumirira iki abariko barakumviriza, Odari? Bo abariko baranyumviriza, bumviriza twese nkuko dukoraniye ngaha anyi, abahari, abatashitse n'abazoza, kuko n'ibyacu natwe tugira dushikana iwacu. Murakoze cyane.